Ok, mbala sorako hatrany zegny anao zao ty mbala magnaraka anaty chaîne YouTube ty ato zegny contentsika niany ndraiky zegny mafana avy akabe zegny safe miaigna agnatin'ny monde tsy tamaso miaigna agnatin'ny monde tsy tamaso hoe karakory fa atao miaigna agnatin'ny monde tsy tamaso zegny miaigna nofo zegny izy ka mbala voalohany zegny anao zao ty agnaty chaîne YouTube ty magnentagna anao hatrany zegny za mba i-abonné avy eo activer notification anao safe ato zegny antsika volaniko magnano fifampizaragna zegny izara ary zay zegny agnitaniko anao koa mba izara i vidéo ty amin'ny namanao azy safe tsy haiko ino antony nahatonga za zegny nanetry tegna petraka devana caméra karaha ty zegny mandeha mivolagna aminao zao ty zegny za mivolagna anao mitandregny amin'ny feon'ny fieritrretagna anao ao fatandregnesa fotsiny raha volaniko lera mety aminao alainao la tsy mety aminao ajanonanao na hoe mametraka commentaire anao ambany ao hoe karaha zao zalahy hevitry amin'ny raha ity temps eo anao velanao amin'ny commentaire ambany ao zay koragnantsika niany zegny hoe mahakasiky ny nofinofo zay zegny karakory iainanao nofinofinao fiaignanao amizao ty zegny mety mbala tsy am'lay tegna tianao tongavagna aminazy na dia ninazy io ty zegny safe matetiky vocabulaire ampiasaintsika zegny hoe nobody perfect nobody perfect but I am perfect ny sara oui Anderson ngal video ko ba okay Anderson ngaranga nazy zana tandegnatsika ary zay mahatonga za mivolagna rehefa mitsabora raiky zegny zaza toujours mandefa raha tiana atao fo zegny izy amin'ny fotoana zay zegny manapaka le concentration donc zegny tsara koa zegny zanakatsika be azantsika agnatina concentration toy koragnantsika amizay zegny tandregny miaigna agnatin'ny nofinofo zegny nobody perfect nobody perfect mba imaginer amin'zegny bôka zoty miaigna agnatina nofo zegny koragnantsika eto rehefa miaigna agnatina nofo zegny mila magnapetraka la imagination imaginer aloka potika amin'ny artiste koa zegny aloka artiste zegny andeha agnaboaka hira raiky na audio io na clip io tsy maintsy miaigna agnatina imagination izy io zegny raha tokony ampiasaintsika be mihitsy amin'ny fiaignana imagination imaginer tanao zao misy hira malaza amintsika zao ty za sira fô nampiasa imagination be le tovolahy nagnano le hira hoe follow me karaha ohatra ataoko zao ty za mivolagna aminao follow me tsy fe za magnazava le raha aminao nampiasa imagination izy iagnany agnatin'ny nofinofinazy ty lamba andeha ataony imaginena aloha karakory ma lamba ataoko amin'io io tsaraiky fo lamba ataony amin'ny agnatin'ny imagination io karaha zay zegny atao miaigny nofo tsy araiky fo lamba ataony eo ohatra anao zao ty zegny mahita za mety mizizenao amin'ny akazo ty hoe ingaka raha ilamba mena hely fo aza dino fa favy job izy ty fa nisy lamba job ataoko devana caméra tsy araiky fo fa mety le mahazatra anao mahita za zegny ilamba mena hely ty fo na za zao ty koa zegny mi-imaginer za amin'ny boutique araiky andehanako amin'ny boutique ao zegny raha io imagineko hoe milamba igny koa za izy ka voa lamba ty amin'ny vidéo safe hoe imagineko maloha le raha imaginer amin'ny fotoana zegny io fa hoe imagination koragna eto aloka za andeha hitraka amin'ny boutique io zegny efa imagineko ino aby raha volaniko amin'olo mpandafo lamba io karakory conversation anay agnaty zay mikoragna ao fa imagineko zegny izy io imagineko za voe lamba io imagineko manafo lamba agniry za voe lamba io imagineko tovavy mizaha za voe lamba io magneva t-shirt nga ty magneva chemise nga ty imagination karaha zay zegny atao miaigna agnatina nofo mampiasa le imagination ary zay zegny le azavainy plus le ptômy amin'ny fandaragna anazy na hoe agnatin'ny bokinazy holy moon tsy holy moon fa honey alefa miaraka aminaka honeymoon zay zegny vola tantely amin'ny fotoana igny zegny nampiasa imagination anao hoe andeha hagnano mariage za
hagnano mariage za vita mariage na zay hagnano vola tantely amin'ny toerana karaha zao. Amin'ny fotoana igny na mampiasa imagination anao hoe izao raha hoantsika agny izao raha tsabontsika agny iregny amin'izay zegny afaka tsabonao amin'izay zegny amin'ny fiaignanao andavanandro ka hoe izao raha tsaboko niany ity tany andehanako niany izao olo mikoragna aminahy niany izao vidéo zavako niany izao leçon azoko niany izao raha andeha tsaboko niany izao filingina ka niany le filingy ma filingy zay feboko zay tegna sarotro fagnazavagna ndraiky le sarotro fagnanaovagna aminazy zay le filingy le ondina imera donc hoe zay donc le filingy mikoriagna amin'igninao mihitsy safi ankamarozagna antsika zao ty mikoriagna antsika mihitsy asa volambolagna aminahy za mbola tsy alaza mangina marobe zegny olo safi tsy miaigna agnatina faliagna izy misy ndraiky zegny nin'olo fa automatique ndraiky jusque boka vidéo zegny asaky fa izy magna vidéo mimoe ndraiky moe izy olo vola vidéo nga tsara sérieux safi izy faly izy fa imera anazy fa bonne imera fo zegny izy na amina vidéo na tsy amin'ny vidéo mimoemoe fo zegny izy sana ndraiky zegny amin'ny fiaignana andavanandro izy tsy mimoe firy izy fa avy amin'ny vidéo izy mimoe izy safi maregna à l'aise izy devant la vidéo safi efa imaginer ndraiky lasa automatique imaginer fa imagination anao zegny lasa automatique fiaignananao karaha zay zegny atao miaigna amina nofinofo zegny départ imagination azonao leçon-tsika niany moramora ok ça va hitinareo miaigna miaraka aminjaza zany anao toujours manony fo tohinanao fo zegny izy arahantsika olo maventy zegny mbola maro zatra tohininy fo zay zegny aveko mitsabo vidéo fo mba hanohintohigny saigny zegny miaigna agnatin'ny nofo volaniko imaginenao donc zegny fagnontaniagna apetraka amin'ny farany eto zegny impiry araka anao mimagine fiaignananao zay zegny fagnontaniagna anaka amin'ny farany eto hoe impiry anao mimagine fiaignananao donc zegny rehefa mimagine fiaignananao zegny anao impiry zegny mbola amin'ny commentaire ambanao zegny hoe impiry anao mimagine fiaignananao agnatin'ny andraha reky ary zay zegny mahatonga hoe alefa zegny mipetraka magnano méditation imaginenao fiaignananao zao ty am'lay atiavanao izy imagine fiaignananao am'lay atiavanao izy safi fiaignana misy atsika am'zio ty aminao am'izay vidéo zio ty zegny efa réalité izy io am'zio ty zegny réalité fa mila apetraka anao agnatin'ny imagination anao eto amin'izay koa ile imagination anao zegny le réalité l'imagination anao no réalité fa tsy le am'zio ty miezaka amin'izay zegny anao magnano l'imagination matetiky de lasa miconfuse zegny subconscieusement-nao io le fagnanao io mifangaro mitombogny mahiraty sa tsy mitombogny marigny ty sa tsy marigny farana zegny le imagination anao resiny le mindnao zegny hoe ity araky ny réalité zegny de lasa igny zegny fiaignananao nareo fa somary sarotra kely zegny mampiasa l'imagination atonga izy ho réalité za sira fa za mbala tsy nikoragna amin'ny big mg fasafasa andra raiky zaro ny big mg mbala agnazavy zegny aminareo raha ohatra ka un jour za mikoragna amin'ny big mg safi rangozio ty za fa mimagine mikoragna amin'ny big mg za sira fa mahatonga big mg ya tidety tsara amin'ny caméra videna tsara caméra za sira amin'ny big mg mamorogny hira matetika za boka big mg mamorogny hira asaky toeragna andiananao big mg ne domine big mg na tiantsika na tsy tiantsika tsy maintsy ngamby domine safi nagnino izy mampiasa imagination lasa automatique zegny big mg magnano hira automatique izy mihirahira fa lasa automatique zegny la hira amin'ny fiaignananazy safi tiany la musique zegny fa mikoriagna zay la filingy efa mikoriagna amin'ny vatagna anazy mihitsy la musique de lasa automatique safi miaigna agnaty subconscious izy le subconscious mind unconscious
dia lasa automatique be zegny lasa automatique anao titandregny big amiji safe mamala émotionnao izy amin'ny raha tsy aboeny hoe tonkonina aby zegny le raha iahignantsika amin'ny fiainana andavanandro agnatina la mozika automatique zegny micole agnatiny subconscientsika zay ampodiko fagnontaniagna farany tiako mipetraka teo igny zegny hoe impiry anao mimagine fiainagnanao amin'ilay tiavanao izy ka azontsika ologno safe tsara boka mikoragna aloha tizyntsika hely fa malôha izy tsika avy mandeha imagine zegny big amijia tamin'ny fotoanan'izy namoromorogny raha aby taloha igny izy mivola za kafa vacances volanina andeha Paris mbala tsy niahignana izy teo tamin'ny voalohany fa volanina amina hira hoe vacances-tsika andeha Paris shopping-tsika andeha Paris karakory izy amizao ty miaigny zegny izy iahignana le raha amizao ty safe nagneny niimagineny zaka andeha Paris zao le mbavidika azonareo imagination izy donc zay miankina aminao raha io avao koa ampiasanao le imagination ampiasainao matetiky fa système volaniko mampalaky izy agnatina méditation podiko ndraiky méditation farany aloha zaventsika tsara mahakasika méditation ny mpagnano politique tompoko mampiasa méditation matetika mampiasa méditation be izy aloha zaventsika kely zegny mahakasika raha zegny amin'ny magnaraka izy azaventsika tsara raha ohatra ka tianareo zegny agnazavana izy zany tsy miasa mafy izy mandeha mimanipule saignin'olo jiaby izy manana système manipulation na politique petraka izy imagine karaha zao tiako koboagny Madagasikara ty karaha zao tsy abonay karaha zao tsy abonay fa izy io mbola tsy mitsabo lera fa lasa automatique tsy aboeny lera safe miainga avy agnaty dinikinazy ndraiky imagination fa za mivolagna aminao amizay vidéo ty responsabilité anao mandray andraikitry responsabiliser tsy raha raiky fomba zay na mandray ndraiky na responsabilité raha raiky fampiko zay tiako volagninay tsy hoe responsabilité anao zegny mandray antagnana ny imagination tsy ilagna mpitondra fanjakana io tsy ilagna big amijimina hira io tsy ilagna za magnazava zegny aminao io tsy igny raha zegny filagnanao mandefa imagination anao amin'ny tany tianao kombogna imagination anao fagnontaniagna farany tegna farany zegny atsika andeha moaveny korahan-draha taminao zegny contenu tsabontsika niany sa karakory zegny mba tiako hoe zegny valiny amin'ny commentaire ambanao zegny donc zay izy ka mbala tianao zegny agnazavako bebe koa mahakasika ny imagination ndraiky zegny karakory fampiasagna ny imagination méditation de amin'ny magnaraka tsika magnazava izy ambilà commentaire anao ambany partager aveo zava lien dedizana script fampiasagna ny imagination bebe koa zegny izy io mahatonga fisainananao ampomboanao milalagna tegna tokony ampomboanao izy ndraiky azahoanao freedom bye bye next time again